Asan na yung saranggola ni Bebeloy? Ayun na, kaso nasa araw eh. Ayun, kita naman eh. Oh. Oh, saranggola ni Bebeloy. Oh. Kirat. Diretso sa araw yun. Ayun oh. Saan na dyan, Bebeloy? Ayun. Asan na, Bebeloy? Ayun, nasa may araw. Nginginig-ginig ah. Nginginig-ginig oh. Larga mo. Para tumasok ang tumaas oh. Baka ano na. Oh, may ikot oh. Oh. Ew. Ew. Ayun oh.